Khulumkha, Kok Khorangni Kokborok koktwmao ang norai baksa tongo Sobnam, tinini koktwma bubagrok wngkha. Sikla siklini thinang komorwi tongkha, phiya tabukbo mwnakni swnal bai kagwi mayakho borok. Phasalo haino hai Teliamura bisingo khopjak Mongia kami amchaio phekjaknai manwi chawi romjakha police bai. Salnwi saltham romwi Tripura hasteo hapaijak Bangla hani borok. Phasalo Agartala Maharaja Bir Bikram Birkhung Kholao manjakha khorokbwrwi Bangla hani borok. Koktwmao saimankha, Agartala Birkhung Kholani simi Chennai hasteo thangna naimani birkhungo kana swkang borokno boarding pass khlaiphuru manjakha document ni bisingtwi, yagulo romjakha airport thanani police bai. Phasalo haino hai twio kwlwgwi thwikha Abhishek Kumar mungwi Churaibarini simi Bilonia jora lama swnamthani naikolwi tisanai supervisor tongmani. Yagulo bini mang kwthwino Bilonia sakhai nogo rohorjakha. Hasteni lukurok samung humung khlai chanai lukurokno kaham yapri sewi swkangwi thangna bagwi Phasalo SC Corporation ni bwkhaktwi bakjakha auto malkhung khoroksa lukurokno. Tinini Kokborok koktwma ron paikha, norok chaiwi naitongdi Kok Khorang.